การแข่งขันกอล์ฟ Reignwood Icons of Football จะจัดขึ้นในวันที่ 1 และ 2 มีนาคม 2568 ที่โรบินวูดกอล์ฟคลับทีมอังกฤษนำโดยลีเบสวูดพร้อมนำทีมอย่างพอล สโคลล็อบบี้ฟาวเลอร์และจอห์นเทอร์รี่ปะทะกับทีมเวิร์นำโดยเซอร์จิโอกาเซียพร้อมทีมอย่างลุยฟิโก้จานฟังโกโซล่าคาร์ลอสเตเบสและดาวดังอีกมากมายเข้าร่วมการแข่งขันและลุ้น US ดอลลาร์ 10 million swing วงสวิงมูลค่า 10 ล้านดอลลาร์สหรัฐเรียกได้ว่าเป็นหลุมที่มีมูลค่าสูงที่สุดในวงการกอล์ฟสามารถชมการถ่ายทอดสดได้ทาง Icon Series YouTube The size of the ball. Of course. อย่างแรกที่ไม่เหมือนกันนะคะก็คือขนาดของลูกบอลนั่นเองนะคะที่เราจะใช้เล่น I think playing football is very instinctive. You do things very, very quickly. If the ball comes to you, you have to decide what you're going to do in an instant like that. Whereas golf, it's a lot of time to think about it. A lot of thoughts can go on in your head about what shot you're going to play when you're looking to see the shot, and then even more so when you're standing over the ball. And by the time you go from here to here, there's a lot goes on. So you can think you're going to hit a good shot, and then by the time you're up here and they're coming back down, you're thinking, oh no, perhaps I'm not going to hit a good shot. So that's probably the main difference, I think. Too much time to think. อีกอย่างหนึ่งที่ต่างกันนะคะก็คือการเล่นฟุตบอลเนี่ยมันเป็นสัญชาตญาณนะคะเรามีเวลาไม่นานในการที่ตัดสินใจบอลมาถึงเท้าก็ต้องเตะเลยนะคะแต่ว่ากอล์ฟเนี่ยมีเวลาให้คิดนานคิดเยอะได้แล้วระหว่างเบี่ยงวงสวิงเนี่ยตั้งแต่เริ่มเบี่ยงจนเบี่ยงจบเนี่ยอะไรหลายๆอย่างก็เกิดขึ้นในหัวเราได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ความต่างของบอลกับกอล์ฟ No, I think also to add what we was saying is correct. In football, sometimes it doesn't matter if you do always the right thing. The important thing is you have to be quick and you have to be decisive. You do it. Sometimes you follow your instinct. You do something that is not a perfect choice, but you do it well and is effective. With golf, you have time to think, and also, as I was saying, the size of the ball is very small, and you have to hit with a surface very small, and so therefore you have to be very precise. Something that we are not sometimes. แล้วก็ขอเสริมอีกอย่างนึงก็คือว่าอย่างที่คุณชัยงามได้บอกว่าคือบอลเนี่ยมันไม่ได้ต้องคิดเยอะนะคะเราแค่ต้องทำตามสัญชาตญาณของเรานะคะแต่ว่ากอล์ฟเนี่ยมันต้องคือขนาดของลูกบอลมันก็ต่างกันหน้าไม้ที่ใช้ตีมันก็ต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นก็คือต้องใช้เวลาในการคิดเยอะมากกว่าค่ะต้องแม่นในการตีด้วยค่ะ I think the pressure comes when you're not sure of what you're doing. You know, when you practice playing football as a kid for years and years and years, kicking the ball against the wall and coming back, you learn how to react to the ball, you learn how to kick the ball, how to make it do what it wants to do. I go back to a long time ago when I first started playing golf. It was with Colin Montgomery, a long time ago, my first pro-am, and he hit the ball off the first tee and all the people were lined up down like a corridor, and it was a beautiful shot, and I didn't know where I was going to hit my shot because I wasn't very skilled in my golfing, and everybody stood in the same positions, and I'm thinking to myself, I don't even know where this is going, so can you people just stand back a little bit? And they just stayed there, and I just hoped and prayed that I hit it, and that's pressure in itself, that making sure that it doesn't hit one of these 2,000 supporters or something, you know, so there's a lot of pressure on it. ก็จริงๆแล้วการตีกอล์ฟเนี่ยก็เป็นความกดดันแบบนึงนะคะเพราะว่าสำหรับตัวเขาเองเนี่ยการเตะฟุตบอลมันเป็นสิ่งที่เขาฝึกมาตั้งแต่เด็กๆนะคะเขาสามารถจะควบคุมการเตะหรือว่าทิศทางของบอลเนี่ยได้ตามใจต้องการเลยแต่ว่ากับกอล์ฟเองเนี่ยตัวเขาเองก็ไม่ได้ฝึกมาตั้งแต่เด็กเหมือนกับฟุตบอลนะคะเพราะฉะนั้นตอนที่เริ่มตีใหม่ๆเนี่ยก็ต้องภาวนาว่าขอให้คนดูเนี่ยช่วยถอยออกไปนิดนึงกลัวว่าจะตีแล้วจะไปโดนศีรษะใครเข้านะคะแล้วก็อาจจะคือเบี่ยงไม้ไปเราก็ไม่แน่ใจว่าบอลมันจะตกตรงไหนเหมือนกันค่ะMaybe they can explain what is pressure from golf point of view. From football point of view, is something that we learn doing it from when we are kids. So it's only a mind thing that you can control. Maybe in golf is something different. I would
like to ask? เดี๋ยวอยากจะถามให้ทางนักเล่นกอล์ฟช่วยอธิบายนะคะเพราะว่าอาจจะมองจากบทบาทว่าเป็นนักฟุตบอลรู้สึกความกดดันแบบนี้แต่จะให้นักกอล์ฟช่วยอธิบายค่ะ please I think pressure is when you take somebody out of their comfort zone. So for us as golfers, we've had years of practice at playing golf. If you threw a football, well, it might be different for Sergio because he's very good and talented, but if you threw a football down at my feet and asked me to do keepy uppies, then I would feel under pressure because I haven't practiced it, whereas I have practiced hitting a golf ball down a fairway, like Teddy was saying with Colin. So the pressure dissipates or gets less the more preparation you do behind the scenes, standing on the range, hitting balls at target, drilling the routine in. The big difference between football, like Teddy said, and golf is that football is very instinctive. The ball comes to you, you pass it off, or you run with it. Whereas golf, the ball's stationary. You've got a lot of time to stand there and think over it, but you've also got time to stand, once you've hit it, you've got time to think about it before you get to your next shot. You know, you've got visually, you know, it's not like a football pitch where the football pitch is always the same with a goal at each end as well. Visually, you look down different holes all the time. There's different hazards, there's water, there's trees, there's out of bounds, bunkers. So, you know, you have to be able to adapt very quickly on the golf course. That's what I would add. Yeah, I think for me, obviously I love football and I've played it my whole life as a kid, but anytime you're doing a sport that is not your sport, you feel a little uncomfortable, and it happens to me too when I go and play tennis with in front of a crowd. You know, even though I know what I'm doing, still you feel a little uncomfortable, and that makes you feel that kind of pressure. But I think for me, the closest thing that you will see in comparison football to golf would be kicking a penalty. You know, that's probably the closest feel because the ball is standing there, you're looking at the keeper, you're kind of thinking where you want to hit it and stuff like that. That's when you have a little more time to think in football. But other than that, like they said, you know, it's more reacting and kind of seeing where your teammates are going and passing it or making a run and stuff like that. So. ค่ะก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยท่านนี้นะคะบอกว่าจริงๆเนื่องจากว่าผมเป็นนักกอล์ฟนะคะดังนั้นเนี่ยเวลาถ้าจะให้ไปเล่นฟุตบอลเองเนี่ยก็มันก็ออกไปจากสิ่งที่เราคุ้นเคยมันก็ไม่คุ้นแต่ว่าถ้ากอล์ฟเนี่ยก็เล่นมาตลอดมันก็ไม่เครียดนะคะเพราะว่าทำบ่อยแล้วก็ในขณะเดียวกันบอลเนี่ยมันก็เป็นเหมือนอะไรที่สัญชาตญาณส่งมาปุ๊บเราก็หาทางเตะแต่ว่าลูกกอล์ฟเนี่ยมันต้องมันวางอยู่ตรงนั้นใช้เวลาดูนานๆกว่าจะไปถึงจุดถัดไปที่เราจะต้องไปทีออฟอีกรอบหนึ่งนะคะมันไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็แต่ละหลุมเนี่ยมันก็หน้าตาไม่เหมือนกันไม่เหมือนสนามบอลมันอยู่ตรงไหนมันก็เหมือนกันแต่ว่ากอล์ฟแต่ละหลุมเนี่ยค่ะไปหลุมข้างหน้ามันจะมีทรายมีน้ำก็ต้องค่อยๆคิดนะคะดังนั้นก็จะต้องปรับตัวให้ทันนะคะส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะก็บอกว่าจริงๆก็ผมก็ชอบเล่นบอลเล่นมาตลอดตั้งแต่เด็กคราวนี้พอไม่ได้เล่นกีฬาที่เป็นของตัวเองเช่นแบบอยากไปเล่นเทนนิสพอไปเล่นแล้วปุ๊บก็เจอเป็นทีมมันไม่ใช่กีฬาที่เขาคุ้นนะคะเขาก็จะรู้สึกว่าอึดอัดเวลาที่คนจ้องดูนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าจะเทียบก็คือเหมือนกับที่ถามหลายท่านพูดมาถ้าเล่นกอล์ฟก็เหมือนกับการเตะลูกโทษนะคะก็คือมันมีเวลาที่จะพิจารณาว่าจะเตะไปตรงไหนยืนมองหน้าคือคนประตูดูแล้วก็มีเวลาคิดว่าที่จะเตะอันนี้ก็เป็นตัวเปรียบเทียบทั้งสองอย่างค่ะ